Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal tin kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyɛk, ɛn walɛ cäŋ kä 8 kä pay 9 ruɔ̱n 2025. Banɛ ruac kɛ tin kɔn ti la̱t kärɔ̱diɛn. Kɛ nhiam go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä kɔn tiɛm ŋuɛ̈ni Nuääri kiɛ jiɛc ɛn bo̱r la Nuer White Army. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛn ma la ruac ɛn ɣöö jiɛc ɛn bo̱r mɛ lät kɛnɛ. Ok, canɛ bi lar nɛy ti ŋuan, dee lar nɛy ti tɔt. Tin nɛy ti kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ enemy ni Nuääri kɛɛl. Kiɛ nɛy ti kɔn in cuŋ kɛ juɔ̱ɔ̱r in kɔ̱kiɛn tin kua Nuääri kua kɛ la harm. Bä ruac kɛ nhiam ɛn ɣöö Nuääri kɛ ŋa̱ni kiɛ jiɛc ɛn bo̱r la̱t yɛn ɛŋu rɛy dhuaaran kɔn in kɔn in cɔal Nuääri. Kɛ min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy dhuaaran, mat ɛ very important. Mi ti kɔn kɛ mat kamni kɔn nɛ rɛw nɛ diɔ̱k mi ca den mat, ca kɛ dee nyuɔ̱n kä ca kɛ dee yɔ̱ŋ. But ɛ la jɛ a yɔ̱ŋkɛ gua̱a̱th dan ɛn cia thil cap. Nɔ min cia ti kɛ mat kamnikun, then ba yɔ̱ŋ ɛ ni tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ca go̱r nɔ dɔ̱ŋ. Dee kɛn go̱r nɔ di yɛn ti kɛ mat. La ya yɔ̱ŋkɛ ɛ kɛn. Kɛ nhiam, bä ruac kɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn tuɔɔk jiɛc ɛn bo̱r thi̱n. Kɛ jiɛc ɛ bo̱r cɛ bi dɛɛ dɛɛ kɛ baaŋ, cɛ pɛl piny baaŋ kiɛ cɛ pɛl rɛy pi̱i̱ni. Nɔ kä cɛ wun mun. Nɔ raan lar kulɛ bi na jek kɛ gua̱a̱th dan ɛn ca ji̱ dap thi̱n bi go̱r nɔ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl. Nɔ kɛ ciɛ muɔri. Ciɛ muɔri kɛ nɛy ti kɔn ti la wi̱cdun, ala wi̱cdun yɛn nɛy ti kɔn ti la Nuääri. Ala maran kɔn Nuääri kɛ nhiam bia ŋa̱c ɛn ɣöö maran ɛ riɛm. Mar kɔn kɛ riɛm. Kɛ ɣöö history dan ɛ kɛl. Matdan ɛ jɛn kulɛ la buɔ̱mdan ɔ kɛ jɛ la thi̱i̱k ɔni mɔ kɔn lɛ gel kɛ ji̱ tɛɛr tin kɔ̱kiɛn kɔn tin yar kɛ kɔn. Ɛnɔ. Mi thilɛ kɔn mat, thilɛ kɔn mi dee kɔn naŋ nhiam kɛl, banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi kɔn ɛ weak kiɛ banɛ pual, bi kɔn la nɛy ti pual pual ti thil luɔt, ti bi jal ɛ kɔɔt kɔɔt kuar nɛy ni kɔ̱kiɛn. Mi dee kɔn kɛ mat, ɛ dee kɔn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ɛ cäŋ ɛ gua̱n tɛɛr bä ci kɔn dee luäŋ kɛ mi wuk kɛ kɔn. Kɛ yɛn la yɛ a wuɔ̱kɛ gua̱thɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ thilɛ yɛ mat thi̱n. Ce̱tkɛ ɣöö täämɛ la thir luaak mi ka̱n ɛ kɔn, ka̱n ɛ tɛt piny ɛ gɔaa kä ka̱n ɛ cop. Nɔ, dee luaak derɛ pɛn la jɛ kula tɛt kɛ piny ɛ bum kä ba wuk. Mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö bumɛ ba i̱ päl, kä mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bum, then ba nyɔk kɛ mi cuɔk kɛ jɛ nyɔk ɛmɛn mi cɛ bum. So canɛ jɛ tim ɛn ɣöö nɛnɛ, kɛ kɔn kɛl. Kɛ kɔn nɛy ti kɛl ɛ tɔ̱ kä go̱rɛ jɛn ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wä kɔni. Ɛnɔ, kiɛ bi kɔni jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛ bar da̱a̱n luäŋ kɛ jɛ kiɛ bi kɔn kulɛ gaŋ kɛ jɛ. Kɔn Nuääri kɛ kɔn nɛy ti mɔ ti nhɔak kɛ ɣɔ̱k kiɛ ti kɔn kɛ ɣɔ̱k. Ɛnɔ, lo la tikdan kɛɛliw tëë kɛɛl kɛ ɣɔ̱k. Ɛ dɔ̱ŋ mi ɛ ram mi mɔ la kal kiɛ ram mɔ mi thil yaŋ dee la rɔ dɔ̱ŋ dee ra ɣöö mi dɔ̱ŋ kɛn family dun kiɛ ciɛ muɔɔri kɛn kɛn kɔn te ɣɔ̱kni kɛ cukdɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ kɛn tekɛ nyam mi kiɛ thil nyam mi ca dap bä rɛy dhuaarun nɔ dɔ̱ŋ dee yɛn tekɛ ɣɔ̱k. Ɛ nyɔk bä ɛ cäŋ ci ɣöö tëëkɛ ram mi ca dap bä rɛy dhuaar ɛmɔ mi la nyal. La tuɔk ɛn ɣöö bä ba ji̱ cuŋ bä nɔ deri yik tekɛ yaŋ. So tikdan kɛɛliw tëë kɛɛl kɛ ɣɔ̱k jɛn ta̱a̱dan ti kɔn kɛɛl kɛ jɛ. So ciaŋdan mi ti kɔn kɔn Nuääri mɛ, ɣöö banɛ teti bi kɔn rɔ ŋa̱c ɛn ɣöö tin nhɔk kɔn kɛ lo̱ŋ, nhɔk kɔn ɣɔ̱k kɛ dit, nɔ kɛn ɣöö banɛ pur kɛ ka̱a̱k, but min very important kɔn nhɔk kɔn ɣɔ̱k kɛ lo̱ŋ. Kɛ ɣɔ̱k, kɛn tin lät kɔn ti diaal kɛ kɛ. Kuän kɔn kɛ kɛ, cam kɔn ri̱ŋdiɛn, cam kɔn cakiɛn, you know, ɛ ti diaal a tɔ̱, kä tɔ̱ kɔn kɛ kulkiɛn bä mi ci yaŋ mi ci li̱w kiɛ ca jɛ näk. Ban jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö buɔ̱mdan tëë kɛɛl kɛ ɣɔ̱k kɔn tin te kɔn kɛɛl kɛ jɛ. Mi jak kɔn ko̱di, banɛ ɣɔ̱k kɔn, banɛ kɛ dhiel gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan a dɔ̱ŋ cakɛ dee mac kɛ jɛ. So jɛn mi la kɔn a guic ɛ tɛmɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl mi dɔ̱ŋ tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Kɛ kɔr run ti ŋuan kiɛ la kɔn a lar ni ɣöö generation after generation. Nɔ. La kɔn a ŋäc ni ɣöö ji̱ tɛɛran la bikɛ ɣɔ̱k kɔn bi kɛn kɛ naŋ kɛ buɔ̱m, you know, bikɛ ɣɔ̱k kɔn bi kɛn kɛ kual. A lo̱ ci kɛn a go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ luth kɛn kɔn, ci kɛn kɔn a luth. A nyɔk la bikɛ bä bikɛ gaat kɔn bi kɛn kɛ kual kɛn nɛy ti kɔn ti la enemy ni Nuääri. Bikɛ dho̱r kɔn bi kɛn kɛ waŋ. Min dee ku la̱r i̱ jɛn ɛnɛ. Ci kɔn na ŋɔɔc, ci kɔn ran bar kɛ kɛ kɛn it kɔn ji̱ tɛ̈ran. La cuŋ kɔn bum. Ci kɔn lim ni nɛy kɔ̱kiɛn bä ti bi ben dhɔr dɔ̱diɛn ba kɔn kulɛ bi luäk. Kɛn gaat ɛ cɛ jek kɛ gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n ɔ. La ŋɔc kɛn thi̱n bi kɛn nhɔk tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ ɣɔw luäk kiɛ bi kɛn gaat bi kɛn kɛ ɣɔw luäk. Mi la liɛp kɛn ɣöö cɛ kɔn ti kɛ wiee mi ci ben kui̱c ro̱o̱l bɛ Nuäär bɛ kulɛ ben luäk gua̱a̱th ɛmɛ. Dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö canɛ to̱o̱l. Mi la liip kɔn luäk dɔ̱diɛn ɛ lo̱ thilɛ kɔn ŋu ci kɔn thil lua̱ŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɔni. A ci kɔn lim rat dɔ̱diɛn mɛ bi ben cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱thdan bɛ ko̱r raan bɛ jɛ kulɛ bi tɛr. Ɛn a ji̱n mi yɛn a nɛn tämɛ cäŋ ci ko̱r yɛ tuɔɔk ni ti tɛr rɛy dhuaar ɛmɔ kä la ko̱r la jaat tɛr ɔ. Ca wiee wiaa kap kɛ wec dɔ̱diɛn i̱ bia wä dhɔr ɔ mi bia ko̱r mɔ bia wä tɛr. Kɛn ni ti tin kɔn in tɛn wään ɛmɔ gaat Nuäär in cɛ jek in gua̱a̱th ɛmɔ la kɛn ko̱r ɛmɔ kɛn a tɛr kä bi kɛn ɛ luäŋ bäni. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ ca cu guic ɛn ɣöö nɛy tin kɔn ti la rɔ̱diɛn jiɛc ɛ gua̱a̱th ɛmɔ ti la Nuääri. Kɛn kua̱r cɔl ɣöö jiɛc ɛn bo̱r. Kɛ ɣöö ŋot kɛ ŋuɛ̈tni la buk kɛ rɔ̱diɛn kɛ puk kiɛ kɛ ŋul puk. Then mi tëëkɛ riŋ mi ci tuɔɔk bi kɛn ɛ ŋuac thi̱n. Ɛ kɛn ti kɔn ti lua̱ŋ kɛ ŋu, ti lua̱ŋ kɛ ko̱r. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ mi ca wä jiɛc ɛn bo̱r kiɛ ŋuɛ̈t, ŋuɛ̈t thil ram mocɛ kɛ yio̱w, ca kɛ moc kɛ yio̱w. Ɛnɔ. Thilɛ kɛ office ni bä mi la wä lar kɛn ɣöö tekɛ kɛ muktäb ni mɛ muktäbdiɛn mi bikɛ wä nyuur thi̱n ba kulɛ moc kɛ yio̱w thi̱n. Puɔ̱ny jiɛc ɛ bo̱r puɔ̱nydɛ thilɛ kɛ uniform ni ce̱tkɛ bi̱i̱n la lathkɛ ɛ diecni kiɛ police ni kiɛ ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ba kulɛ identify ɛn ɣöö okay ni iti i̱ kɛ kɛn ni ti kɔn cɔal kɛ Nuer White Army. Ci jɛn. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Ala jiɛc ɛn bo̱r ciɛ te rɛɛk. Cikɛ ni te rɛɛk kɛ ɣöö thilɛ ko̱r tɛr kɛ rɛɛk. Dee kɛ dɔ̱ŋ dee kɔ lar mi dɔ̱ŋ mi ci naath mi cikɛ gua̱r ci mi ci naath gua̱rɛ dɔ̱ŋ dee yɛn run kulɛ defend mi tëëkɛ riɛk mi ci ben kɛ ruac. Then dee yɛn mɔ dee yɛn a lat. Kɛ ɣöö rɛɛk cɛ tekɛ ŋu, cɛ tekɛ di̱i̱ni ca rialikä, cɛ tekɛ police ca rialikä. But dee wecdan kɔn dhɔran kɔn Nuäärä ŋuɔ̱t mi ce̱tkɛ nɛmɔ thilɛ jɛ. Jɛn mi la Nuääri la kä den jiɛc ɔ kiɛ ŋuɛ̈t Nuääri kä den jiɛc mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk bikɛ riŋ thi̱n bi kɛn wec bi kɛn gaŋ. Nuääri thilɛ kɛ base, ala Nuer White Army, they do not have a base, thilɛ kɛ base mi tekɛ thi̱n kiɛ dhɔr mi ca rialikä mi bikɛ cieŋ thi̱n mi kɛɛp kɛn salary ni kiɛn thi̱n, they do not have that. But dhɔriɛn jɛn dhɔr Nuääri mɛn ti kɔn diaal thi̱n. A jiɛc la raar rɔɔd a jiɛc kɛ jɛ bi ruac kiɛ yɔ̱ɔ̱t ni mac kiɛ gua̱a̱thdan ti thi̱n mi ca nɛɛk ca kɛ la̱t jiäk kä ti thi̱n wɛn ɛmɔ cia bi lɔr a baŋ la jɔw la ja̱ thopi. Ko ɛn gat Nuäärä mi la ŋuɛt la raar jiäk ɛn ɣöö jɛn ɛ tur rual. Amɛ dee Nuääri kɛ dee kɛ gaŋ. Kɛn Nuer White Army kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri, including you, including me. Cuɔ̱ŋdan kɛɛl cɛ kɔn moc kɛ different gift. Cɛ ramdan la duec mac, ramdan dɔ̱ŋ ruac ni jɛn, kɛ ramdan dɔ̱ŋ gɔ̱r jɛn. Lot of things ti dee kɔn kɛ la̱t kä ŋutdan rɛy dhuaaran ti kɔn thi̱n. Kɛ ko̱r tin tɛr kɔn kɛ, ci kɔn kɛ tɛr dee wi̱c kɛ ruac tɛr kɛ kä muk ta̱a̱ bäni, gua̱n tin kɔn ti naath thi̱n. Tɛr kɛ kɛ bä kɛ ruac, gua̱n kɔn gɔ̱r naath thi̱n. Even all the debate ti la lat kɛn diaal, then bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti gat Nuɛr mi Nuɛr White Army ja̱thin wɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö Nuɛr White Army lo̱kɛ ni ɣöö mi ciaŋ kɛ nɛɛkɛ ciaŋ kɛ jiäk, muɔc kɛ nɛɛkɛ muɔc kɛ bo̱ŋ rɛc, so nɛmɔ la ja̱ nɛy ni̱n ɣöö gat Nuɛr ɛmɔ bɛ dhil ruac, jɛn cual kɛ ŋuɛt Nuɛri kiɛ cual kɛ Nuɛr White Army. Cu rɔɔd päl ji̱ ɣɔw. Ala Nuɛr White Army kɛn kɛ use ni kɛn. Kɛ ŋuɛ̈ni ti kueerunkiɛn ti lua̱ŋ kɛ ko̱r kä lua̱ŋ kɛ ruac. Kɛn kɛ ni ti kɛ ɣɔ̱k. Nɔ. Nhɔk kɛ rɔ̱diɛn kɛɛl mi tëëk rik mi ci ruɔk la mat kɛ rɔ̱diɛn, then bi kɛn tɛɛr ɛmɔ bi kɛn ɛ thuk kɛɛl. Mi ti mal tëë thi̱n, gua̱a̱th ti mal thi̱n, ci ŋuɛ̈ni Nuɛr cikɛ dee nɛn. A dul kɛ rɔ̱diɛn lo̱o̱ tëë mo̱o̱ kɛn mi jiäk mo̱o̱ kɛn la̱t. Nɔ, la ram a ti gua̱a̱dɛ bi ti dhɔr guur, gua̱thdan ti thi̱n yɛn ɣɔ̱ku, bi ti duel gɔ̱r kädu, gua̱thdan ti thi̱n gɔ̱ri. Ban mi cɛ tekɛ riɛŋ mi ci tuɔɔk, then bi nɛn nɔ bi ŋuɛ̈n Nuɛr bi nɛn tämɛ cɛ cop. A jɛn mi ku kɔn lat ɛ ɣöö nɛnɛ, kɛn ŋuɛ̈n Nuɛri, kɛn la thiëërɔ, kɛn la cuɔ̱ɔ̱ŋɔ. Ɛnɔ, jɛ la ku lar kɛn ɣöö wec rɔm ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ. Wec rɔm ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ di, wec Ɛ ɣöö mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk bi ŋuɛ̈t ɛmɔ bi rɔɔdɛ jiɛc kɛ ɣöö ci wec cɛ bi däk piny. Mi ci jɛn tekɛ kɔn Nuäär dee kɔn cu ja̱l lɔr ɛ baŋ lo̱o̱ ni raan derɛ cu cieŋ ni gua̱thdan tëë thi̱n lo̱o̱ ci dee lɛ la diɛɛr bä kɛ ɣöö tëëkɛ Nuääridiɛn mi ci riɛk ci jek. Ji̱n mi kuay lar ni ɣöö mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔkä la Nuääri ŋuɛ̈ni Nuäär la kɛnɛ jɔc thi̱n ɛ wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ bi kɛ riɛk ɛmɔ bi kɛnɛ thuk kɛɛl. Ɛ riɛk ɛ ci tuɔɔkäni kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö dhɔriɛn. Kä mi cɛ kɛn ɛ ci naath cikɛ dual gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ ruac kä thilɛ mi lät kɛnɛ, and then bi wec ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi cu däk piny. Jɛ lar kɛ jɛn ɣöö wec rɔm ŋa, rɔm ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ. Wec mi rɔm kɛ piny ɛ ŋuɛ̈t cirkɛ mi la duel la ja rɔm kɛ gua̱a̱thdan rɔm kɛ jɛ ba kɔckiɛn ba kɛ mat gua̱a̱th kɛl ɛmɛn ba wi̱cdɛ ba jɛ wee yiɛn ɔni kɛ ɣöö bikɛ kulɛ te kɛɛl. Yɔ ba kɔc kɛ la̱thi̱n ba ber kɛ la̱thi̱n ba duut ba ku la̱thi̱n then ba kulɛ kap. Ba nɛ mɔ mi ka̱n kä kɔn la̱th gua̱a̱th kɛl ka̱n wi̱cdɛ ka̱n ɛ yiɛn and then ɛmɔ la däkɛ dɛrɛ raar kiɛ dɛrɛ da̱k. Inɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dee cu riap jɛn ta̱a̱dan kua lat kɛ jɛn ɔ ŋuɛ̈ni mi ca riɛn kap cuɔ̱ŋ kiɛ ca riɛn kɛp kɛɛl. And then dee kɛ riɛk dee kɛn ɛ jak kɛ ɣöö bɛ thil. Jɛn kua lat ni ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni pa̱nykiɛn rɔm kɛn wec rɔm kɛn ɛ cuɔ̱ŋ. Wec rɔmɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ, dhɔr Nuääri rɔmɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ. Mi thilɛ ŋuɛ̈ni ci wecdan cɛ dee gɔaa. Mi canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba ɣɔ̱k kɔn ba kɛ bi pec naŋ kɛ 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 ŋa̱n la rɔ̱diɛn jiɛɛcɔ kɛ Nuäär White Army kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri. Mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö naŋ kɛ gaat Nuääri tin tiɛɛni. A ji̱ tɛ̈ɛ̈n Nuääri kɛ ŋa̱n la rɔ̱diɛn jiɛɛcɔ ɛ Nuäär White Army kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri tin buɔ̱m buɔ̱m. Mi dho̱r kɔn waŋ kɛ kɛ ɛ ji̱ tɛ̈ran kɛ ŋa̱l a rɔ̱diɛn jiɛcɔ kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri. Nuäär White Army cia ben i̱ dicni kiɛ policeni gua̱th tan tekɛ thi̱n i̱ bikɛ dhɔr Nuääri bi kɛn ɛ ben rialikä la jiɛn i̱ pua̱ny Nuääri in ten gua̱n ɛmɔ ba rɔ̱diɛn use bi kɛn ko̱r ɛmɔ bi kɛn wä tɛr. Ci kɛn ɛ leave, they don't wait for order. I̱ bia kuan nɛy moc kɛ order nɛy wä. As long as ti tetdɛ mi moth moth gua̱th ɛn bɛ ŋɔc ko ŋɛɛcɛ ɛn ɣöö ɛ ji̱ Ramadan ɛn ca cak ɛn ɣöö bi Nuääri bɛ kɛ naŋ nhiam. Ŋuɛ̈ni Nuääri ci kɛn ɛ lim ni kua̱r. I̱ ba kuɛ̈r kɔn jiök ɛn ɣöö wiaa nɛnɛ mi ca happen ŋɔc kɛn jɛ kɛn diaal. Kä kɛn lät kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɣöö kɛn riɛmdiɛn ɛ riɛm Nuääri mi tëë gua̱a̱th mi ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n kiɛ na̱k Nuääri thi̱n kiɛ wi̱i̱ naath thi̱n bikɛ yi̱k nɛn thi̱n ɛ tɛmɛ ɛ cäŋ a wäär mi tëë mi ci tuɔɔk la bikɛ raar bikɛn ŋuac ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Nɔ ci kɛn manikiɛn nyɛ manikiɛn gua̱nikiɛn ci kɛn ka pɛl wi̱i̱. Ɛ i̱ bɛl ɛ wɛnɛ no. Ŋuɛt la rɔ jiɛcɛ ni kɛ run waŋ nɔ bɛ riɛk ciɛ mani bɛ jɔɔk guic kɛ duɔɔpdan derɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi wä kɔn ben gua̱a̱th ɛmɛ tëë nɛy ti ŋuan i̱ lo̱kɛ Nuer White Army. And these are the people that are benefiting from their blood. Nɛy tin kɔn tin jɛ kɛ ria̱ŋdiɛn kɛ riɛm gan Nuɛrɛ. Nɛy tin kɔn tin kualɛ use ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nɛy tin kɔn yuɔ̱th kɛ kɛ. Yuɔ̱th kɛ kɛ tɛɛt, yuɔ̱th kɛ kɛ bär, yuɔ̱th kɛ kɛ murleni, ji̱ tɛɛt Nuɛrɛ in kɔn tin kua Nuɛrɛ näk, use kɛn gan Nuɛrɛ in walɛ kɛ yio̱w. Kɛn nɛy ti yuɔ̱th kɛ cikɛ Nuɛr White Army. Ciɛ ram ce̱tkɛ ɣä. Kä ciɛ ram ce̱tkɛ ji̱ ram ɛmɔ mi go̱o̱rɛ bi Nuɛr ɛmɔ bikɛ pi̱i̱th, bikɛ develop, kiɛ bikɛ tekɛ development rɛy dhuaariɛn. But kɛ nɛy tin kɔn tin kualɛ cieŋ ni wi̱i̱ ti go̱o̱l, gatkiɛn riɛŋ kɛn ti kɛn kä Uganda, gatkiɛn ti kɛn kä Kenya, gatkiɛn ti kɛ kä Ethiopia. Gua̱a̱th mi mɔ, mi̱th kɛn kä mäth kɛn, ca̱ŋ kɛ bi̱i̱n ti gɔw, anything mi dee lat ɔ a gaat tin kɔn ti riɛŋ gua̱nikiɛn lɛt kɛn kɛ. Gua̱nikiɛn kɛ business ku kɛn Nuɛr ku kɛn kɛ lɛ use kɛn kɛn kɛ. Nɛy ti ti kɛn tin kɔn ti lo̱kɛ jɛn ɣöö dee wee Nuɛr White Army lɛt kɛn lɛt mi gua̱ni jɛ. Canɛ jɛ guic nɛnɛ. Ɛ mi dhɔran kɔn Nuɛr in tämɛ, ɛnɔ, ɛ Nuɛr White Army a ku thil, mi tëë riɛk mi ci tuɔɔk, kiɛ dɔ̱ŋ ca dhɔr ram kɛl ca däk, and then bi na biɛt. Thil ram bi rɔɔdɛ jiɛc, thil ram bi ruac, ɛŋu mi bi dee tuɔɔk, dhɔr mɔ dee däk piny. Nɛy ti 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 lo̱kɛ Nuɛr White Army mɛ, mi cɛ tuɔɔk in tämɛ. Ala dee kɔn lar ni ɣöö dɔ̱ŋ thil ciɛ manikiɛn dee wi̱c, kä mi ti ciɛ manikiɛn dee wi̱c, kä mi ca ɣɔ̱kiɛn kulɛ naŋ. Ca ɣɔ̱kiɛn manikiɛn naŋ. Ɛ jäpɛ. Dee kɛ pal wee. Kä mi ca gaatkiɛn ca kɛ kɛp kɛ buɔ̱m, ca kɛ abduct, ca kidnapped. Ɛ juɔ̱ɔ̱r. Kä ti gaat Nuɛr ti kɛ thi̱n ti ŋuɛ̈tni. Dee kɛ pal wee. Dee gɔaa dee lɔcdiɛn derɛ tɛth. Kä mi wiee ciɛ manikiɛn. Gua̱a̱th mi mɔ mac kɛ thi̱n ɛ kɛn itin kɔn tin la juɔ̱ɔ̱r. Dee kɛ pɛl, derɛ gɔaa. Mi waŋ kɛ dhɔran. kɔn Nuɛri. Kä ti ŋuɛ̈n tekɛ thi̱n kä larkɛ jɛn kɛ ɣöö ci ŋuɛ̈n Nuɛri cɛ dee wen wɛn ɛmɔ dee ram mi gɔaa. Diɛw jɛ ti diaal ti ci kɛn dee gɔw. But kɛ kui̱ kɔn irin kɔn tin dɔ̱ŋ ku riɛm Nuɛri ku kɛn lɛ cam kiɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ Nuɛri näk kɛn Nuɛri. These are the people lar ɣöö Nuɛri aya mi i̱ kɛ terrorist i̱ kiɛ kɛ nɛy ti ciötdiɛn lot. Ɛ mi thilɛ Nuɛr waya mi kɔn Nuɛr dee kɔn ɛ da̱k la̱a̱n in tämɛ. Mi ci kɔn tekɛ mat, thilɛ mat mi tekɛ kɔn. So ŋam mi dee cuɔ̱ŋ kɛ dhɔran ɛ tämɛ mi thilɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri. Ŋuɛ̈ni tin kɔn tin ci ria̱r kiɛ tin ci li̱w kɛ kui̱ Nuɛri. Gua̱thɛ da̱a̱n ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n kä tekɛ thi̱n. Lot kɛn jɛ ci kɛn ria̱r baŋ ria̱r kɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ gaat Nuɛri. Kɛ ɣöö gaŋ kɛn wec Nuɛri. Not for their self benefit kɛ ɣöö thilɛ mi kukɛ benefit thi̱n. But ɣöö bi Nuɛri bikɛ tëk. Kɛn ɣöö bi Nuɛri bikɛ gɔw. So sacrifice in lät kɛnɛ bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö ni lar kɛ jɛ mɔn ɣöö Nuɛri kɛ ni ri jiäk. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee ni guic thi̱n agɔaa. Mi kueth i̱ Nuɛr waya mi kiɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri. Ɛnɔnɔ. Kä cɔɔl kɛn ɣöö kɛ ji̱ da̱a̱ wi̱c ni di thil luɔt. Kä cɔɔl kɛn ɣöö Nuɛri, ŋuɛ̈ni Nuɛri kɛn di kɔn tin tekɛ riɛk. Cɔɔl kɛn ɣöö moc kɛ ciööri kɛn kɛ terrorist kiɛ kɛ ni di jiäk. No. Dee ko̱o̱dan thiec inɛnɛ kɛn ti kɛn kɛ base mi tekɛ thi̱n mi ca kɔ nuɔ̱ŋ thi̱n. Kiɛ wi̱i̱ jäŋ kɛ rɛy dhuaariɛn rɛy wecdiɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛn car yɛn tɔ̱w tëë gua̱a̱m car tɔ̱w thi̱n. No. But ti ram a dhɔrɛ. Ti ram a dhɔriɛn kɛnɛ gua̱n kɛ man nyɛ mani gaan mani tekɛ ɛn wɛn ɛmɔ. But bi kulɛ ben kɛ ɣöö ci guic ɛn ɣöö thilɛ kɛ luɔt. Then ben du yɔ, then ben kɛ mɛn daanɛ go̱o̱ri bi lät kä kɛ. So bikɛ kɛc. Kɛcdiɛn ŋum bi tuɔɔkɔ. Then bi kɛn lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kä Nuɛr waya mi ci kɛn ti kä hoteli. Ti la tɔ̱c kɛ hoteli, tɔ̱c kɛ dhorikiɛn. Minding their own business. Lät kɛn lätkiɛn. But enemy mi cɔ rialikä thɔŋ amɔ bɛ Nuɛr bɛ ben attack a jɛ lak kɛ kula jak bɛ rot jɛn jiɛ jɔnɛ. Right now kä social media dɔ̱ŋ mi tɛm mi ca Nuɛr ca kuɛth kɛ. Ci nɛ diaal ruac kɛ tin kɔn in la̱t kɛ rot yɛn. Dee nɛ cua bit kɔ ŋäc nɛ, why do you have to talk? When thil ram mi mɔ mi ku Nuɛri ku ka attack. So dee nɛ you focus kä ta̱a̱dan dee na wä nhiam kɛ jɛ. Kɔ jɛn ta̱a̱dan wi̱ny mɔ nhiam kɛ jɛ. But mi yar kɛ Nuɛri, na kɛ Nuɛri, kueth kɛ Nuɛri, ni ciaŋ kɛ wɛr kɛn cäŋ a biadun ma thinyɛ ni ti kɔn la Nuɛri. Nɛ mɛ diɛw jɛn wä jiɛk ɛlɔŋ. Dee thiec kula ɣöö nɛnɛ yɛn i̱ din kɔn tin kueth kɛ Nuɛr waya mi ti yɛn i̱ gua̱th i̱ dan i̱ kuan Nuɛr la attack. Mi nak kɛ Nuɛri kä Nasir, Wulaŋ, Loŋ Cuk, ɛ Fangak, Unity, kä Panyijiar ni wi̱ni mi ti yɛn wɛnɛdiɛn. Mi la Nuɛri a nak kɛ thi̱n ɔ. Kä yɛn mi jiɛn kɛ gua̱thädiɛn ɛn jiɛn kɛ gua̱th kɔn yɛn thi̱n. So kɛn i̱ ti ba Nuɛr bi näk ti mi kɛ yɛn i̱ ti diɛɛl a thuɔ̱k ɛn ɣöö ci na ci kɛn dho̱r Nuɛr dee däk. Where were you? That should be the question. You know. Diɛw jɛ tɔw yɛn rotdun rɛy rɛɛk, tɔw yɛn rotdun rɛy hoteli. So gua̱thdan nak Nuɛr la bit yɛn. Bia thukdun bia jɛ gɛk. But gua̱thdan in ci mi̱eth cɛ ben. Ce̱tkɛ mɛ ba kueny kua̱r ba jɛ lat ɛ tämɛ. Bia ben in ɣöö kuany ɛn ɛ. Kɛ ɣöö thilɛ kuäär mɛ dee wä nhiam ɛ ca jɛ bi kuany ɛn ɛ tin kɔn ti la civilian ɛ. Bi dhil bi ni dhɔn Nuɛri, bi ŋuɛn Nuɛri bi jiök in ɣöö kuany ɛ. Use, I will do something. Bä development bä jɛ nööŋ rɛy wec caari, you know, hospital, education or school, everything tin go̱o̱r yɛn kɛ bä kɛ provide wänɛ kɛ pi̱w karabɛnɛ. Bikɛ la̱t gua̱a̱thdan ŋi̱i̱c jɛn ɣöö thilɛ riɛk mi tuɔɔk. Yɔ mi riɛk mi tuɔɔk kä kɛ nɛy tɔ̱ bi biɛt cɛ ni kɛ muɔ̱n. Mi cɛ tekɛ danger mi cɛ cop dhɔn Nuɛri bia dun gɛk cäŋ raan cɛ thok cɛ bi lɛp. But when ca tam ko bi raan bɛ tekɛ benefit bi ruac jɛn ɣöö tëë mi gɔam bi lät kä Nuɛri. Bia ŋɔac dhɔn Nuɛri kä Nuɛr White Army lua̱k ni cɛ di mi tuɔɔk 2013. All of you people diɛw jɛ cia ŋɔc jɛ ni cia ŋɔac ni dhɔn Nuɛri. Cua yɛ wä luäk Nuɛr White Army. Kɔ ŋäc yɛn ɛn ɣöö Nuɛri cikɛ Nuɛr White Army cikɛ na nhɔk ɛn ɣöö ba Nuɛr ba kä cäŋ ɛ jiäk. Cikɛ mɛn can liŋ ni wun thilɛ kɛ base, thilɛ kɛ offices. They do not have any center mi ca rɔ la̱th thi̱n, but cieŋkä within heart of the Nuer land. Nyɛn gua̱dan tekɛ thi̱n. Cieŋkä ni dhɔr Nuɛri. Thil ram mɔ dhɔriɛn. Lätdɛ ti kɔn lätdɛ. Luäk ciɛ manɛ kɛ mi dee kɛn ɛ cam. But mi ci ko̱r bi bikɛ rut yɛn jiɛc cäŋ thil mi cam bi wä yɔ bia mi tɔt bia wä naŋ dhin bia luny jɔk bia ci manɛ kun bia bi luäk. But right now mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö ti ko̱r thi̱n ɛ biɛt yɛn kuoth yɛn ɛ kɛ. But when it is time kɛ ɣöö tëëkɛ kueny kua̱r in ba la̱t kiɛ ti yɛn kɛ benefit in bi jek bi ben ɣöö ciɛ ma̱a̱ri luakä. Nɔmɔ dee ram mi gɔaa kɔn Nuɛri. When cuc kɔn ci kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛ ro̱o̱dan when ci ko̱r cɛ tuɔɔk, then bi lat ɛn ɣöö dee na cuɔ̱ŋ jɛ, I mean, mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk dhɔn Nuɛri bi rɔɔd woc. But when ɛ benefit kä ji̱ mi dɔ̱ŋ dee ji̱ lɛl bi ben nhial ɛn ɣöö luakä. Ko̱r ëëdan ci tuɔɔk 2013, this should be a lesson mi dee kɔn diaal ɛ learn, including those people in kɔn ya kɔk kɛ yio̱w. Kɛ mi wee tuɔɔk nyɔk ŋot ɛ bɛ jɛn dhɔn Nuäär bi ri̱ŋni thi̱n ɛ bä kä ci Nuäär cikɛ ni a lo̱k bä la li̱w ni a palɛ jɛ raan Kuɔth. Ɛn bi Kuoth ɛ lɛ wee guic kɛ ɣöö Nuäär nhɔk kɔn ɛ lo̱ŋ ni wä ŋak bi Kuoth lɛ wee guic. But Kuoth jɛn ɛ diɛ cuɛr mi kuël kɛ piny kä ca ŋäc ɛ wa thilɛ riɛk. Thil mi dee a riɛk thi̱n ɛ jɛn ɛ jɛ ramdan bi di̱el kɛ jɛ. But cuɛr mi kuël ŋäc yɛn ɛ, which mean that yɛn panykun yɛn tekɛ riɛk ɔ. So Nuääri mi tiɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɛ kɔn tekɛ riɛk ɔ mi ci kɔn ɛ bi stop. Ɛnɔ. So ni di ti di kueth kɛ Nuääri walɛ. Ɛ kɛn itin kɔn tin bi ben ruun lua̱k kɛ kɛ. Ɛnɔ. Kä la bit kɛn gua̱th dan ci danger cɛ ben rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn i̱ cual Nuääri. Dee jiök ɛnɔ nɛnɛ. These people that talk against Nuer White Army, they are not heroes. They are traitors. They will be remembered in shame. History will not forgive them. Kɛ tin jiäk ti kɔn i̱ ca lat kɛ. Mi nɔ yɛn ɛmɛ, dee jiök nɔ nɛnɛ, Nuer unity is power. Kɔn ti kɔn kɛ luaŋ, ti kɔn kɛ buɔ̱m, dee nɔ wä nhiam kɛ jɛ. Then wä bi kɔn guɔ̱ɔ̱r ni ti lat kɛ ti cudiɛn lot, ti kuan Nuer kua pal wä li̱w kɛ, kɛ yɔ gua̱thdan cɛ ben kɛ gua̱thdan dee kɔn ji̱ kɛ jɛ bikɛ ben nhial. Banɛ kulɛ wä nhial di. History dan kɔn Nuer wä kɔn di. Guicɛ Ja̱a̱ŋ ti kɛn kɛ mat. Guicɛ Shuluk ti kɛn kɛ mat. Guicɛ ti cual kɛ ti Bär ti kɛn kɛ mat. Even foreigners, they are united when they are dealing with us. But mi ji̱n wi̱i̱ kä Nuɛri kɔn, they are divided. Ca riɛn da̱a̱k. This itself, it is our weakness. Ɛn division ɛmɛ den yɛ kap cuɔ̱ŋ. Ta̱a̱ mɔ mi la Nuɛri la ka lukɛ jɛ mɔ ɛn tha̱a̱ŋ Nuɛri dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ji̱ thil gua̱a̱p bikɛ yɛ naŋ thi̱n ca yɛ mɔ kɛ yio̱w bikɛ thuɔ̱k run. Of course ŋa̱c jɛn wä bɛ cɛ lɔ̱ŋ mi ca yɛ mɔ kɛ yio̱w ci gaat ku naŋ duel gɔ̱rkä ciɛ mɔɔri kiɛ ciek du kiɛ family. Ɛnɔ kä ti̱i̱ rɛy wecɛn daanɔ ti̱i̱ thi̱n gua̱th daanɔ kualɛ kulɛ la jäkni dec wa Nuɛri wa kɛ näk. Of course dhɛɛni bɛc bä mɛth ɛn ɣöö ba mi ce̱tkɛ ni mɔ ba ji̱ wä cun thi̱n. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ thil mi dee family dee survive kɛ jɛ. Ba jɛ riɛk ɛ tuɔɔk. Ji̱n mi ci rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö kulɛ survive kɛ rim nɛɛni kɔ̱kiɛn. Nɔ cia gɔaaɛ. Duŋ mi lätdä mi gɔaa ni jɛn bä ŋot ɛ bä ku survive. Ce̱tkɛ ɣöö ŋi̱eec jɛn ɣöö ɛ dhɔru kɛ ɛ ciëndu bä. But ci dee li̱w. But dee duŋ ɣöö näk dukɛ na dee la̱r yet. Mi wä kɔn kä loc kɔn jɔk kɛ tëë kɔn ca riɛn la̱a̱t banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö di. La unity Nuɛr ɛ very important. Dee kɔn tekɛ mat kam ni kɔn dee kɔn ro̱dan yi̱k ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱nɛ. But ci ɣöö bia ŋuɛ̈ni Nuɛri bia kɛ cieŋ ɛ jiäk, ŋuɛ̈ni Nuɛri kɛn i̱ ti ci rɔ̱diɛn lot jiäkä. Ŋuɛ̈ni Nuɛri tɛɛr kɛn ko̱r mi gɔaa kɛ ɣöö bi Nuɛri bikɛ cuɔ̱ŋ. Tɛɛr kɔn ko̱r kɛ dup ti go̱o̱l. Tɛɛr kɔn kɛ ruac kɛ gua̱r, kɛnɛ ko̱r mɛnyni. Gua̱a̱th cɛ ji̱ mam thi̱n ɔ, you have to do it. Wanɛ diaal ci kɛn la cua wä kä front line. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ ji̱k thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ. But mi cɛ tuɔɔk gua̱a̱th dan thi̱n diɛw ci kɔn dee biɛt. So mi ci kɛn ɛmɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nuer unity is survival. Nuer White Army ɛ kɛn la ko̱r dɔ̱ni kä kɔn. Ko̱r ku kɔn la gaŋ kɛ ji̱ tɛr. Nɛy ti kɔn in kueth kɛ Nuɛri. Tin kueth kɛ Nuer White Army. Nɛy ti kɔn in kua Nuɛri betrayed. Nɛy tin kɔn tin kua their own blood kiɛ riɛmdiɛn kua jɛ lat jɔɔr kɛ kui̱ yio̱ni. Ŋa̱cɛ jɛ nɔmɔ ɛ lam ɛ curse. Cäŋ cɛ bi tuɔɔk kä ji̱ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ adan wi̱i̱ dɔ̱ŋ. Bia ŋa̱c jɛ ni ɣöö ɛ la dɔŋ. Ca thi̱n dɔɔŋ ɛ thi̱i̱k luaacdun tämɛ. Ji̱n cäri jɔɔk ɛn ɣöö gaatku bikɛ tëëdi walɛ ci diɛɛr kɛ kɛ. Ba i̱ remember ɛn ɣöö ji̱ ram mi ci Nuääri näk, 'cause I know some people mi mɔ mi cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ lo̱o̱ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ mi jiäk cɛ la cua surrender ɛn ɣöö Nuääri bäkɛ näk for good, kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ thil luɔt kɛ kɛ. But it's not that too late. Forgiveness is there. Ɛ jɛn ta̱a̱ ran kuan wälɛ cak jɛ la päl kɛ raan ikä cäŋ ci mi jiäŋ mi te riɛŋ yi cɛ bi la ji̱ a päl kɛ kä. Jɛl kɛn a lar rɔ pɛlɛ raan Kuɔth ɛ jɛn bo̱o̱t yɛlɛ kɛn Kuoth. So ŋot ɛ bä nhɔk nɛy ji̱ mi ci rɔɔd ri̱t ci Nuääri kɛ lɛr kä nyɔk thilɛ riɛk ba lɛ guic. But cɛr in tämɛ ɛ gua̱th wee wä nhiam ɛn. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuɔ̱th yɛ ŋuɛ̈ni Nuääri kiɛ Nuäär White Army. Ci kɛn thil luɔt kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ɛ kɛn jak wec kä cuŋäni. Ji̱n ŋuɛ̈t ɛmɔ gɔ̱r ji̱n dueec ni mac kiɛ gua̱thdan ti thi̱n ŋäcni ɛn ɣöö ti kɛ luɔt. But the main important thing mɛn bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ rɛy tekä wa cuŋni kɛɛl kɛ do̱r no matter what. Mi ji̱ ram ci gui̱ny jɛn ɣöö ci do̱r cɛ jiääk la thuɔ̱k ci kɛn wä kä mi ci rɔɔdɛ luɔt dee ŋuɛ̈n ɔ dee ri biɛt. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi kä kueth. But mi ŋäc jɛn ti kɛ lua̱ŋ ti kɛ power mi dee ji̱ jɔw liŋɛ jɛ, please stop ni jɛ. A very important. Kɛ ɣöö bi nɛ kɔn bi kɛn mi da̱ŋ lɛ rɔɔdɛ bi kɛn ɛ ŋa̱c. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Nuäär kɔn diaal kɔn tin nhɔkɛ jɛn ɣöö dee Nuäär dee kɔn nhiam. So jɔw mɛni go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuɔ̱th jɛ. Ni tɛr ni ko̱r mi gɔaa. Nuääri kɛ tɛr ko̱r mi gɔaa mi bikɛ luaar thi̱n. Ɛn bia te mal. Bye bye.